Ilôn meusti peureulèe teupeue meunoe, Wan Nik, bana droeneuh luwa kan. Nyan dalam bentuk PBB nyan padub boh nanggroe nyan, inan meusti jih nyang untuk ada nyang sah-sahkan nyang na peulanggaran-peulanggaran, meusti contoh lagèe di Aceh nyan. Peue keuh inan na teulibat nanggroe-nanggroe Islam nyang laén ataupun nanggroe-nanggroe kafé mantong nyang duek lam PBB nyan? Nyan cit-cit bah ku keu nyan. Nyan kon nanggroe kafé mantong, nanggroe-nanggroe Islam laén na. Lupa meucit. Imam Mesir peugah, soe le nanggroe Islam inan ngon kafé meunyoe ban eu droeneuh. Jadi kadang oh kali-kali. Jadi pakai dakun tu kadang-kadang meunyoe le nanggroe kafé, berarti sakét geutanyoe meulumpoe mantong. Tapreh na keujayaan Islam sigoe teuk untuk baru dah teumé Aceh merdeka. Oke, meunoe man, Bang Azhar. Oke, nyang beutôi peugah aju berarti salah. PBB nyan di le nanggroe kafé. Ho, si taba diplomasi mai dia. Cok, nyan diplomasi. Diplomasi nyan keuh nyang lôn tanyong bunoe ujong nyan keunan keuh. Nyan keuh nyan, meusti ujoe peugah, meusti inan le nanggroe kafé berarti meulumpoe droen peugah nyan. Ho, si taba diplomasi mah. Bèk kantô PBB, na kantô meusti jih khusus, saboh kantô meusti jih kon PBB pun na meusti. Meusti UU lah na, nyoe miseue tapeugah. Inan Islam mandum, pun na taba. Nyang kaji nyang tanyong lôn, ho man taba. Tapi nyoe kan seunambong wali, seunambong peujak wali. Wali geuciptakan ideologi, ya, geupeurunoe geutanyoe. Ho nyan, keu nyan, geupeugah diplomasi, sampai trok lam kantô PBB. Ya kan? Mam ya. Teujinoe sakét karena kali geupeugah nyan Hamasi. Tapi lôn kalon keu Hamasi wali, wali ka sakét, ka tuha. Oh nyan ureueng-ureueng di miyueb-miyueb nyan lagèe haba bunoe kan, haba geupike nyoe tutu nyoe sithon tajak merdeka. Geucok, cuba. Peue salah jih kali takalon kan? Teuma meusti memang na pandangan nyoe bèk lé kantô PBB ho. Kon peureulèe tidak teupeu ho. Mungkin je dah minta acara. Nyo, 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 nyo. Ya. Kon masa acara aja, acara lain. Seluruh donya memang keunan. Nyang seluruh donya takalon. Memang inan. Nah, jadi, watèe lam kantô PBB nyan kon sekedar jak peugah haba 3 minèt nyan. Ya. Inan lobi, tempat lobi beutôi jih. Ya. Jadi, watèe-watèe jeuem-jeuem di luar daripada apa kheun, kena jeuem apa kheun, jeuem piôh hék, jeuem pause, jeuem istirahat. Nyan jeuem istirahat nyan ya lobi nyang nanggroe-nanggroe. Karena ramé perwakilan nanggroe nyang teuka lam forum nyan. Nyang keu nyoe kan, nyoe, nyoe, nyoe. Cuma na masa 3 minèt tagai bi peugah haba nyan padat, kiban singkat padat jeulaih nyang tapeugah haba nyan. Nah, nyoe, nyoe kon jeuet keu dawa. Jeuet keu lobi bunoe. Nah. Nyoe kon jeuet keu dawa. Oh, nyan, oh. Hana peukara apa lima, hana peukara. Kon jeuet keu dawa, maksud jih. Meunoe hai, kon peureulèe tateupeue cit, nyoe kan. Sabab meunyoe tapeugah meunyoe siat nyoe, di dalam nanggroe nyang tapeugah di Aceh. Oh, patéh hana patéh teuseurah lah. Meunyoe lôn kheun di Aceh ureueng carông hana, ureueng beuhe hana lé, ureueng tem hana lé. Di Aceh. Oh, meusti na ureueng peugah, na ureueng beungèh, meusti na lam rumoh mantong na ureueng peugah, bèk peugah hana ureueng carông, bèk peugah hana ureueng beuhe, bèk peugah ureueng hana tem. Ilôn sigrek na jawaban jih keuneuk deungoe pat. Nyan dak keuneuk kheun ilôn pat, nyoe kheun ilôn. Meunan dak keuneuk kheun pat. Ya. Ha, kan? Artinya dak peugah lom maksud jih. Ha, nyoe politik bèk mawoe, bèk maksud jih meunoe. Bèk enteuk ureueng meupeungeut droe keudroe nyoe ataupun meupeungeut aneuk bansa hana beutôi nyang tagoe peubuet, beutôi dan nyang peubuet. Contoh peugah, bunoe bèk ôk droe peugah. Maksud contoh wali watèe nyang ka tuha. Itu hana kupatéh meunyoe wali ka tuha. Karena wali geubeurangkat dari Aceh keunan u luwa thon padub, padub umu wali nyan ka harôh tateupeue cit. Ya. Nyoe, tuha wali kan lheueh perdamaian tuha wali. Meunyoe awai, gagah that mantong dalam bak video. Jadi lôn hana patéh nyan. Nyan keu, na tangkap payah bantah ju lakèe maaf, Panglima. Nyan jadi kan, ka trép awai, nyang phon keunong stroke. Phon padub, nyan keunong stroke, ka awai that keunong stroke. Hai, meusti jih bèk tanyong bak lôn lah, tanyong meusti jih soe nyang pat aku makmum kan. Leubeh ateueh meusti tabandeng umu ngon lôn, atawa soe meusti jih. Soe meusti jih Teungku Yusra, nyan rata meusti lôn nyoe kan, jih tapeugah meusti tingkat perjuangan atawa umu nyan si aneuk-aneuk ureueng nyan kan. Meunoe nyan, Teungku Hanif. Teungku Abdullah ada nyang, atawa Teungku Musana, atawa rata-rata nyan lah tanyong, cit tanyong. Nyang toe di Sweden, Sweden, Denmark, Eropa tapeugah. Iban tanyong ureueng nyang sakét wali, nyan lé tanyong phon. Iban tanyong ureueng nyang muda turi dan. Dan nak bagi bak TikTok je, je ada mayong. Telepon pane na mandum galak TikTok teuma. Ya, Bang. TikTok kan? Maklumat, kat telepon dum, dah kata nyang maklum, banyak peugah lôn. Bèk malèe. Meunyoe geupeugah wali baroesa tuha nyan lôn bantah keu. Kon. Meusti meunoe. Meunoe Ka Hanif. Ya. Dari thon wali geuteubiet dari di Aceh, kon redup thon padub. Ahli nyan umu wali padub. Muda, muda mantong, muda, muda. Ya. Nyang keuh neukira aju padub thon wali watèe nyang di luwa nyang normal lah tapeugah aju. Meunyoe neupeugah ka tuha, ataupun na keunong stroke. Ahli nyan kan meusti neuanggab ureueng nyoe wali watèe nyang ka tuha. Memang ka mungken buet nyan buet sidroe wali. Beuna lah meusti jih nyoe ureueng-ureueng nyang di sampéng wali nyoe, ka hana mungken geupeuleueh hana sidroe bak wali. Ka ramé watèe nyan ureueng nyang di luwa. Di kamoe ka hana meuteupue kamoe ka lam nanggroe nyoe, ka sibuk peuka prang. Jadi meunyoe taeu uroe nyoe masa perdamaian mantong, ka neupeugah uroe nyoe gadoh lalée 5 thon sigoe ngon pemilihan. Awai kan hana lalée kamoe. Ureueng dalam hana lalée. Meusawa beutôi nyan lôn peugah. Iya, iya, peugah. Lheueh 2005 lah tapeugah aju nyan mangat tapeugah haba kan. Ha, lheueh 2005. Artinya meunoe, meusti nyan geupeujak lawan pih na nyan gét. Nyan tapi kon bubek ija hai lôn meunoe mantong. Nyang heuet ureueng Aceh kiban lé. Meusti jih heuet ureueng Aceh berarti kamoe bah ka jeuet lagèe meunoe mantong. Ha, nyang meunan nyoe mantong, nyang paneuk haba. Nyoe kon geubeungèh panglima. Jadi, meuseu meurasa lôn lawan ureueng droeneuh, neukira jih lôn musoh berarti. Nyang meunan. Berarti jadi mangat peugah haba. Nyoe peugah haba fokus tentang peue untuk peukong Aceh lam Indonesia, atawa peue putôh hubungan Aceh ngon Indonesia. Nyoe berarti kalau jeuet dalam politik cit ngon droe, meunyoe lagèe nyan bukan ni cara ponis lagèe nyan laju. Hai, meusti jih lôn peugah bunoe, 2005 jinoe, keadaan jinoe di Aceh kan. Keadaan jinoe ka hana meulawan. Arti jih, cuma di kalon nyoe, nyoe ka pandangan gob, pandangan gob di kalon di Aceh hana tuntutan sapeue na. Na meusti jih lagèe baroesa nyang ka teubeudôh balek di peue ikheun, di Simpang Jicut. Maksud lôn kon lagèe meunan, maksud lôn kon lagèe meunan. Maksud lôn nyoe, nyoe kon karena ureueng nan tu'oh uroe nyoe, uroe nyoe watèe tapeugah masalah perjuangan. Nan tu'oh. Ya, nan tu'oh. Nan tu'oh kiban kon, nan tu'oh kiban ju peue ka pernah masalah perjuangan. Nyang ka ipam kuba maté ureueng baroesa puta ka rasa. Pat maka kecewa ureueng, kecewa. Maka jih dah peugah. Maka jih nyoe meupeugah maksud jih, sigohlom damé nyoe, di kamoe nyan hana fokus masalah pemilu. Malah meutiep lom ureueng pemilu. Betul, betul, ha. Betul. Tapi hana hase cit luwa diplomasi sapeue. Terima kasih, damé mantong. Meunyoe peugah kecewa, that kamoe kecewa kamoe. Ya. Bang Hanif, Bang Hanif. Wan, na lôn. Tulông Bang Hanif lagèe teupeu aju peugah ataupun Teungku Mahaga neutulông peusampoe siat lagèe neuteupeue ban. Bèk neusa droe ngon Allah. Ya, betul. Teungku Mahaga jih neutulông peusampoe siat. Haba ilôn kutanyong nyang kau ni dengan tulus. Betul, betul. Dengan karena Allah, nyang ikhlas kutanyong. Kon meuseujid untuk apa pihak apa jih kon. Hana, lôn lôn jaweueb ikhlas, mana lôn baca-baca akai bak jaweueb. Tajuk lagèe na, apa? Uroe nyoe watèe tapeugah, nyang kau ni, ban tapeugah uroe nyoe bak aneuk bansa tu uroe nyoe. Ya. Maksud lagèe droen peugah bunoe. Maksud memang kiban meuheuet ureueng Aceh. Maksud memang geukira aju ureueng nyoe keu lôn musoh karena lôn lawan Indonesia. Aku anggap keu lôn musoh. Nyan meunyoe inoe di dalam nanggroe tapeugah lagèe nyan, meunyoe na lagèe nyan, cit bukét punggong tu. Ha, bèk na peugah nyan. Lôn kan tiga luwa Aceh Panglima hai. Iya. Mungkin ngon droeneuh lom. Terserah na peugah droeneuh kon tiga luwa Aceh, terserah. Tapi ureueng nyoe deungoe kondisi di Aceh. Peue keupeuntengan lôn peugah, peue keupeuntengan ureueng Bukét Punggong nyan teupeugah. Ya, meusti memang meurasa meucupet ceumeukaeng nyan beungèh geuh. Ya, nyan peunteng. Tapi alhamdulillah, biang kaluwa hana upu lah Panglima kan. Jadi jih na ureueng peumulia di tawoe. Nyoe tawoe digoe dari jiôh tawoe, peumulia. Nyo, nyo, nyo. Malah. Peugah tu masalah bah perjuangan. Betul, betul. Hai tapeugah pih kon tageureu'oh, kan? Tapeugah na bukti. Betul geureu'oh, pai ya deungoe pulom tapajoh-pajoh ungkong. Meubèe babah kan? Jroh hana peue nyoe jok mic keu ureueng laén, hana peue panglima meuteunang jih. Tapeugah haba dari likot pih jeuet, hana peukara kan? Jroh. Ah, maklum bacut. Jaga-jaga. Hai nyoe untuk jih kan, untuk kamoe inoe di bang ni, bang. Kamoe inoe dalam nanggroe kan peureulèe teupeu cit. Ya, bang meunan. Jadi tentang diplomasi. Jadi adak peue-peue pun kamoe teuh ka teu'oh peugöt, ka teu'oh peubuet. Jadi meunyoe hana teupeu kan lagèe ureueng buta jak lam teupot kan. Ka meunan. Jadi neupeugah bunoe, tacok merdeka nyoe harus dengan pengakuan dari PBB. Ka meunan? Ya, bak meunan. Andai kata meuseu bèk hana, bèk dengan PBB, peue jeuet tacok saboh kemerdekaan, meuseu lagèe droeneuh peugah bunoe, meuseu meunyoe kon keunan pat laén nyang jeuet tameusadeue tanyoe, tapeugah saboh permohonan. Ka meunan lagèe droeneuh peugah bunoe kan? Hai lé bacut, nyoe lôn koh lé, bèk salah peugah tu. Ya. Kon tacok merdeka PBB. Nyang ACC, nyang ACC PBB. Teuma nyan keuh ulèe peue keuh ujong diplomasi nyang tateupeue, nyan PBB. Malah na nanggroe-nanggroe nyang merdeka nyang hana diakui lé PBB. Na cit. Ha, jadi diplomasi jih nyan keu PBB, kantô PBB. Ha, kadang-kadang nanggroe-nanggroe laén lagèe nyan. Makajih lôn tanyong meunoe, peue na laén seulaén PBB nyang diplomasi jih? Hana, lôn teupeu hana. Meunan, berarti kon tacok PBB. Nyang cok droe, payah tacok nyang merdeka. Ma tacok ni aju. Meunan bacut. Terima kasih. Jadi pengakuan. Meunan manis. Pengakuan dari PBB lah. Andai kata meuseu tanyoe hana tapeugah hubungan dengan PBB, tacok, tapeugah saboh kemerdekaan tanyoe. Contoh lagèe meunoe meuseu jih. Nyan di sinan kan lôn kalon agak rumit bacut di PBB untuk saboh pengakuan kemerdekaan Aceh. Karena pakon thon 1945, watèe saboh kemerdekaan Indonesia nyan saboh pengakuan dari PBB. Lôn kalon di sinan. Jadi nyan hana pat dikotak-katik lé di awak nyan. Maka geutanyoe nyoe hana ipeureumeun di PBB. Meuseu meunoe cara jih, cara keluar jih, Bang Hanif. Mungkin droeneuh nyang leubeh muphom, cuman nyan pendapat bak lôn lah. Meunan mangat tapeugah. Geutanyoe kan, Bang Hanif, na saboh kerajaan, kedaulatan kerajaan yoh masa, yoh awai teuh uroe jih geutanyoe na Sultan Mustafa Rian Syah. Dan watèe nyan geutanyoe na Sultan Salahuddin Syah. Ya, 1930. Geuhnyan watèe nyan sultan geutanyoe watèe nyan geupeugöt hubungan diplomasi keudéh u Turki, Utsmaniyah. Peugöt hubungan Arab Saudi, Palestin, nyang peumeurdeka Palestin watèe nyan dan nanggroe-nanggroe nyang laén. Ka meunan? Di abad ke-20, di abad ke, Sultan Iskandar Muda, di watèe nyan, Sultan ke-20, watèe nyan makmu lôn kalon. Ban makmu Aceh nyoe. Aceh nyoe sampai superpower keulimong di Asia Tenggara, di dunia watèe nyan. Karena makmu, makmu that-that. Sokongan-sokongan nyoe na. Di saat 44 boh kesultanan ngeuruntuh, baru geusambong lé Teungku Chik Saman, Teungku Muhammad Saman di Tiro. Perjuangan nyoe, ka meunan. Jadi di saat nyan lôn kalon, di saat nyang mantong na kedaulatan geutanyoe Bang Hanif, lôn kalon geupeugöt hubungan nyoe na le, na padum-padum pat hubungan, teumasuk Inggris na geupeugöt hubungan kan, dan segala-gala macam jih. Nah, meuseu uroe nyoe Bang Hanif, ureueng droeneuh di sinan aci neupeugöt hubungan balek, karena nyoe menyangkut kedaulatan geutanyoe. Aci neupeugöt hubungan balek keu Utsmaniyah, Sultan Utsmaniyah Turki dan Inggris dan nyang pat-pat laén. Dan bahkan lôn kalon le sejarah-sejarah nyang indatu tanyoe geutinggai jejak, jejak sejarah nyan mangat jeuet diakui di dunia. Lagèe contoh mangat tapeugah di Inggris, ya kan? Di Inggris na meriam tukang lada uroe jih, ka meunan? Nyan mantong na dalam museum Belanda. Di dua nanggroe, di antara nanggroe-nanggroe keu laén, nyang bahwa beuna saboh dukungan kepada saboh kemerdekaan, meunyoe lôn kira na pengakuan di dunia-dunia nyang laén. Jadi na diakui di dunia nyang laén nyan merdeka nanggroe nyan. Sang lôn karang, lôn pike lagée nyan Bang Hanif. Peu kheueh na neucuba nyan neupeugét hubungan keu nanggroe-nanggroe nyang laén nyang pernah mengaku kedaulatan Aceh di masa saat nyan? Nyoe cuba rot nan bèk lé tatumpu deungon PBB, karena PBB pengakuan thon 1945. Lahé PBB pih thon 1945 nyan pun kan lahé Indonesia. Awaknyan ya iteupeue Indonesia nyoe saboh nanggroe kemerdekaan. Hana pat diganggu gugat lé. Lôn kira lagée nyan Bang Hanif. Peue jeuet tapeugah meunan Bang Hanif? Kiban nyan Bang Hanif? Jroh. Oh, tajak bunoe neupeugah. Am memang nyang patôt tajak. Tajak, nyang ban kan? Nyang kah na tajak. Jadi tajak ngon PBB nyan, inan kon saboh nanggroe meurumpok. Nyang keu nyan tajak inan. Le nanggroe-nanggroe inan. Jadi lagée lôn peugah lam saboh acara nyan, ji ikirém perwakilan-perwakilan dari nanggroe nyan. Di nanggroe pun teuka guna kan? Nah, jadi di kibar. Meusti tajak lagée ureuëng peugah, meusti bak saboh nanggroe kan, meusti ho, meusti. Nyang keu saboh nyan, tajak pih na lagée tanyoe ka teuntée, lagée awak bunoe kan. Meusti peugah perjanjian. Apabila item jeuet tajak han, nyan meusti tameurumpok sidroe ureuëng, meusti tajak bak nanggroe mantong. Ina peukara, na péng jak aju kan. Jadi peugah khusus nyan meusti tapeugah janji. Tapi pakon bukon lam forum PBB nyan, karena lam forum PBB nyan lheueh tanyoe tapeugah haba, nyang ka-ka ubé tajak sabé na ibi peugah haba kan, meurumpok peugah haba. Dan sampéng nyan inan keuh talobi, tamita sokongan, tamita nanggroe-nanggroe nyang tem sokong. Tapi nanggroe-nanggroe akan jisokong apabila watée ikalon lam nanggroe nyan keudroe memang ituntut saban lagée tanyoe tuntut. Jadi tapeugah teuntang, tapeugah aju putôh hubungan merdeka, tapeugah. Tapi watée ikalon u dalam tu jih, hang lagée ubeuet that persen ureuëng lakée merdeka di nanggroe. Ilaki teupeu nyan pernah nyang ilatih tanyoe, latih ureuëng Aceh mandum lôn yakin lôn. Mandum seumangat that untuk merdeka mantong. Jadi merdeka peureulée beutudong keudroe kan. Meunan, Pang Meulaboh. Maksud jih meunoe. Jadi meunoe, maksud jih meunoe, Bang Hanif. Hai nanggroe pernah di saat nyan pernah mengaku bahwa nanggroe Aceh nyoe Aceh Darussalam. Maksud di saat nyan kan pernah dimengaku yang bahwa na kedaulatan Aceh. Ka meunan? Jadi iteupeue lam saboh nanggroe lah, nyang bak meunan. Jadi seandai jih meuseu lagée Turki Utsmania, Inggris di saat nyan, lagée Portugal, Belanda, le nanggroe padum boh, padum ploh boh nanggroe nyang peugah pengakuan. Hana sit di Asia Pasifik watée nyan, di Asia Tenggara mengakui kan, lagée Malaya, Brunei dan segala macam jih lah mengakui kedaulatan geutanyoe nyoe. Nah, maksud geutanyoe, meunoe Bang Hanif, maksud geutanyoe nyoe kan leubeh simpel maksud jih kan. Hana payah tadebat lé. Tapeugét hubungan deungon nanggroe nyang pernah mengakui kedaulatan bak geutanyoe nyoe, beugeutem mengaku di mahkamah internasional. Nyoe beu ék teungoh jak nyan maksud lôn. Jadi di saat nyan na sokongan negara-negara laén nyang peugét pengakuan bahwa Aceh nyoe na saboh nanggroe, na saboh kedaulatan. Ya, empat. Tapi bék langsung, maksud jih ka meunoe. Meunyoe langsung sang lôn kira, hai nyan bak droeneuh, droeneuh nyang na iéleumé nyan kan. Tapi meunyoe lôn kira, sang meunyoe langsung deungon PBB menghadapi Aceh langsung, lôn kira meunoe, watée disue lé Indonesia bak PBB, nanggroe Aceh tidak pernah ada bak ikheun. Sah, karena di awalnya nyang iteupeue thon 45 nyoe bahwa Indonesia nyoe na saboh kemerdekaan dari Belanda. Awaknyan ipeugah pengakuan nyan lôn kalon. Jadi hana dikira Aceh nyoe. Jadi maka na duta besar di awaknyan, na ureuëng dalam PBB di awaknyan. Maka sekutu-sekutu di Indonesia nyoe pun mendukung. Lôn kalon lagée nyan. Hai ka lheueh neudebat lagoe. Nyoe na Teungku Fajri na di sinoe. Meuseu tandai jih, takirém surat inoe beudipeugah, beugeungakui pengakuan nyang bahwa na saboh kedaulatan geutanyoe di sinoe, jeuet taba dalam ranah internasional sinoe. Nyang meuseu na neuuji coba ureuëng droeneuh nyang bahwa neupeugét nyoe hubungan diplomasi keu negara-negara nyang pernah mengakui geutanyoe saboh kedaulatan. Dalam contoh lagée lôn peugah bunoe kan, nanggroe-nanggroe nyang ka pernah. Karena lôn kalon nek geutanyoe watée geupeugét saboh perhubungan perdagangan, geupeugét diplomasi keu negara-negara. Watée nyan memang gohlom na PBB. Tapi ureuëng Nanggroe-nanggroe laén ka pernah mengaku bahwa nanggroe tanyoe nyoe nanggroe nyang na, kon nanggroe nyang dongeng, meuseu lagée nyan lah. Ya, di saat dukungan nyoe ka na, lôn kira meupadum boh nanggroe ka na dukungan nyoe, baru taba lam ranah internasional. Taseretkan Indonesia nyoe lam ranah internasional. Tapeugah saboh pengakuan di sinan. Mungkin lôn kira dalam pertandingan nyan talu jih inan. Jeuet meunan kiban, Bang Arif? Hai lôn kira dum cara jeuet. Nyang keuh ureuëng peubuet ma beuramé kan. Hai meuteue jinoe, jinoe meunoe lé. Meuteue na ureuëng laén nyang peumeurdeka Aceh, setuju han droen? Lôn setuju, droen setuju? Nyoe dua dilée. Cinto setuju ngon han dilée? Setuju. Preh meuteue balah surat lé ngon ureuëng kirém surat. Saban di meurdeka Aceh teungoh. Paneuk jih lagée nyan mantong. Beutôi, Bang Hanif. Teuma lagée boh saboh keumandu droe keupeuteurangan neupeugah, meu'ah hana nyambung kah. Teuma inoe bacut lôn tanyong bak Teungku Fajri, jeuet bak droeneuh jeuet, Teungku Hanif, bah. Di saat nyoe nyang teungoh na di Aceh, ataupun ureuëng droeneuh peugah diplomasi di luwa, peue na jalan Aceh nyoe untuk merdeka? Peue na bertentangan dengan MoU ataupun na bertentangan dengan partai nyang na di Aceh nyang saat nyoe jinoe lé? Nyan ci neujaweueb bacut beupah. Droe, meuseu ngon partai hana, ngon Mualem Lingki hana, tergantung kiban heuet dari droen dua pu neupeugah nyan. Nyan, peue heuet tapeukong tanyoe keududukan Aceh lam Indonesia, atawa tanyoe tapeuglah droe. Meuseu tapeuglah droe, Mualem Lingki jeuet tapeuglah. Ma mungken nyoe ka teula watée kan. Cuman tapulang hai. Mualem Lingki. Banyak meuseu tapeuglah apa? Berarti bah tanyoe bak ureuëng partai. Kon, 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 ketua partai kan. Ha, meunan. Kon meunan muphom dong. Sesaat ureuëng droe neupeugah diplomasi, neumeudawa ideh bak meja hijau ideh di dalam PBB. Peue han salah neuh ureuëng droeneuh, oh nyoe Aceh ka makmu agoe ngon nyoe, na bertentangan dengan nyoe, ataupun nyoe Aceh ka damé, ka beurasa ban nyan, peue lagée damé nyang muphom jih, damé nyoe pun, damé MoU nyoe, nyoe pun na internasional. Damé MoU beuna na internasional, ma. Ah, nyan keunan lam dunia nyoe. Maksud jih bèk kan watée neumeudawa dalam meja, di meja hijau nyan, di Aceh sejahtera ko, di Aceh damé ko, ko nyan. Ya. Nyoe lam masalah jih. Nyan meuseu tapeugah peukait mo, tanyoe pih na tapeugah peukara mo, tapeugah peukara mo kon tapeugah beutôi mo, nyan tacok mo nyan, nan mo nyan keu nyata keu Indonesia, tu jih tu. Nyan peue Indonesia, kiban Indonesia nyan. Nyang pat mo mantong hana peuseuleusoe, nyan tapeugah. Tapi meuseu kalau dah, ada peuteupat, peutra seperti jih mo nyan. Ha, jadi tergantung ngon soe peugah, kan. Meuseu peugah sejahtera keu Aceh. Pernah peugah, ureuëng peugah. Mungkin ureuëng na deungoe video bahasa Inggris nyan, nah. Jadi, jadi kaji nyang sejahtera nyan peue. Bèk tapeugah leubeh lé, tingkat ie mantong hana mandum nyan meurumpok ie nyang seubeutôi jih, ie nyang jeuet geujieb lé ureuëng Aceh. Hai geujieb jeuet. Kadar-kadar kiban ie jih kan. Oke, Bang. Jadi, nyoe perundingan mo nyoe kon internasional berarti? Kon, kon, kon. Subhanallah, tu berarti luar biasa dikhianat wali lah meunyoe lagèe meunoe. Sedangkan geupeugöt nyang tateupeue geupeugöt diplomasi internasional, peue jeuet keu MoU nyoe kon internasional? Tanyong bak ureuëng nyang na rôh keunan sidroe keunoe, tanyong. Nyang biru, Bang Habib, Bang Habib na nyan? Hana rôh nyan. Kon hai, maksud jih nyan kan na geuteupeue bacut na totong ureuëng nyan. Oh, jih tanyong bak nyan. Ya. Ka teungoh, bro. Bang Habib. Kalau latih, meupupoh kainan bani. Poh 20.27. Jarak dengan kurang malam. Peue ameue Panglima Hasan? Peue nyang teubeutôi droe, bro, ke? Deungon na MoU Helsinki nyan, ureuëng diplomasi nyang na di luwa nanggroe nyan saboh keumeunangan. Ma ureuëng nyan hana geudeungoe. Kiban cara hana geutu'oh ureuëng nyan? Nah, meunyoe ka geutu'oh pakon han geupeubuet. Pakon han geuplôh mantong nyan Aceh total ipeungeut deungon ipeugah na keistimewaan, na deungon kemakmuran, tapi ureuëng meuasoe dalam buku MoU nyan hana dibi di Indonesia nyoe, jeuet ditekan Indonesia nyoe. Han jeuet geupeubuet meunoe, karena kan ureuëng nyoe kan hana saling bersatu lagée baroe jih lé. Bék cok arah bersatu dicok mantong, tingkat ureuëng nyoe Aceh termiskin di Sumatera, inan saboh lé ka saboh kemenangan deungon hasil MoU nyan. Karena di dalam hasil MoU nyan inan na kan kesejahteraan rakyat Aceh. Nyoe kan? Inan mantong tekan meudeh jeuet, tekan Indonesia. Karena hana soe peubuet, hai tem. Lagée haba Teungku Meulaboh peugah meunoe. Meunoe, ya, sama-sama tantra dua kan, pak bapa gatok. Ci neubi bacut bak gatok di droeneuh kiban, ci nyoe nyan. Ha, ci jok bak gatok, pa geuh? Oh, bak gatok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban bak gatok? Oh, kiban, Bang. Udah bula-bula bla teuntée. Nah, hai kong kupeugah ilôn, seubeutôi jih deungon na MoU Helsinki nyan, ureuëng tanyoe Aceh nyang na di luwa nanggroe, hek mangat geupeujak diplomasi. Karena peue? Di dalam asoe buku MoU nyan na teucantum teutuléh inan nyang tacok ilée nyoe untuk rakyat, untuk mempersejahterakan rakyat. Na lam asoe buku MoU kah? Ya. Hak istimewa ureuëng Aceh. Le lah dan berbagai macam cuba baca. Tapi ada nyang ka hana ijok Indonesia. Dari segi nyan mantong itegon Indonesia buet nanggroe-nanggroe luwa nyoe ka maséh. Meunyoe tanyoe tem peubuet. Cuma ureuëng nyoe beutôi cit na teulapéh bunoe lagée Teungku Meulaboh peugah. Contoh ban Teungku Meulaboh, maksud bék bilai meulalu PBB ya. Meunyoe lôn itamai lam akai, nyoe di geutanyoe meunyoe langsong ureuëng nyoe geutanyoe talingkeue mandum tatamong ju langsong lam geudong PBB, nyan lagée aneuëk manyak, aneuëk manyak lahé plueng hana ngeue ilée. Nyang seubeutôi droe meunyoe geutanyoe tamita hubungan nyoe, ureuëng nyoe tanyoe tadak pok langsong PBB. Padub na keukayaan di geutanyoe Aceh ureuëng nyoe. Watée di dalam PBB nyan, inan na perwakilan Indonesia. Ban jiteupeue isu nyan na ureuëng Aceh, na ureuëng Aceh untuk dipeugah nyan di geudong PBB. Di Jakarta langsong pum itiek saboh cak keunan. Itiek Aceh peue tiek keunan. Meuteuneuh tamong taneuk bayeue pajak keunan hai. Jadi meunyoe lôn rasa lagée saboh komando peugah bunoe, cuba nyoe cara tameungon ngon tetangga-tetangga. Bék lé tapeugah jiôh, tajak u Malaya talakée bantu nan bak keudutaan Malaya, alian Turki, nyang Islam-Islam lé tapeugah tayue bantu. Tayue bantu untuk tayue selesaikan Aceh nyoe ilée. Kana awaknyan meupadub boh nanggroe item tu bantu Aceh nyoe, baru tatamong u PBB. Nyoe kon langsong u PBB, juga teukeujot cit lah. Ya, ka dayah meunoe. Bang kan bunoe na geupeugah lé Teungku Alani, berarti di dalam nanggroe hana riyeuk, hana bakat dan hana sapeue, hanya adem-adem sagai. Cuman talakée bak ureuëng luwa nanggroe nyang na nam boh hon atawa SLF nyang jinoe nyang sering geupeugah bak PBB, bah pih tatanyong teuh na ka peujuangan geupeugah bak bugol, iroe kupi bugol, pih hana kutu'oh peugah, meutiktok aneuk miet peugah. Hana kutu'oh peugah bugol. Jadi nyang peureulée ureuëng droe di luwa, kamoe mohon sangat 10 jaroe ateueh ulée cit neupeugét, han ék deungon neupok PBB, beujeuet neukirém pihak media-media luwa atawa wartawan-wartawan internasional untuk u dalam nanggroe. Nyoe beu ék neufasilitasi mantong, insya Allah akan beuriyeuk, na riyeuk lam nanggroe deungon seucara jih revolusi rakyat Aceh. Sabab meunyoe ka tapeugét revolusi rakyat Aceh nyoe teugantung mandum bak ôn bayu. Tanpa ôn bayu han akan jalan. Ma meunyoe ureuëng droe neupok, neupok, neupok mulai 2012 SLF dalam kantô PBB, uroe nyoe ka thon dua ribée padub ka nyoe? 2024. 2024 dari 2012. Nyoe na Teungku Fajri nyang paih dalam. Aci neujak ureuëng droe beu ék neupeutamong lagée contoh raja AM, apa kan ADC, JSC, pun tu, AMM. Nyoe beujeuet neupeutamong dalam. Jadi jeuet tapeugét lah yel-yel kemerdekaan revolusi rakyat Aceh bék jipoh ureuëng Aceh lé pihak Indonesia dan bék jihadang geutanyoe óh watée tatreun jalan rayeuk. Masalah bandera kamoe meupiké keudroe. Masalah pageue bu meupiké keudroe. Nyan ék neupeutamong dalam, nyan mantong. Meunyoe nyan ék, nyan beureuséh lagée tagiléng moto giléng, giléng jalan, jalan digiléng moto giléng. Nyan beujeuet neupeutamong mantong. Media luwa ék neupeutamong. Ya, betul. Nyan baru tangkat salut uroe nyoe dalam perjuangan. Jadi sama-sama seiring sebahu tajak. Ureuëng droe di luwa, sama media u dalam, di kamoe di dalam akan meupeujak buet. Ya. Nyan baru na riyeuk. Baru dapat kekompakan ureuëng Aceh, ya. Ya. Nyoe tanya peudeuh keu Kompas Antara Aceh bak media online. Meupeuné droeneuh? Di awak luwa kan jibaca. Bahasa Indonesia, ibu bahasa Aceh. Nyan baru kudeungoe pangatok serius that geupeugah dan beutôi that, serius. Harus serius. Padahal nyoe malam Jumat. Memang Teungku Nyak Raja Pidie, óh lheueh tapeugah uroe nyoe jitreun media luwa dan wartawan donya jitreun bak geutanyoe Aceh tayayel kemerdekaan di jalan lintas Medan Sumatera. Hai deungon nyan baru siapkan amunisi sebanyak-banyaknya. Ka patot muprang hai tajak taeu, hai taeu taeu. Nyan tanggung jaweueb ureueng Aceh. Bansa Aceh. Nyan meunyo bak lôn. Bibit, kai beudôh ulèe pura-pura, beudôh ulèe bibit watèe tapeugah meunan. Nyan. Saboh komando buka mi, saboh komando, bèk jak éh keunoe watèe. Nyoe teungoh na ureueng nyoe pa nyang dari luwa nanggroe. Kemungkinan jeuet geutampung aspirasi nyoe nyang na dalam nanggroe. Ya, hai bak lôn lagèe nyan, meuseu taci cuba, meuseu lagèe lôn peugah bunoe kan, karena bunoe nyoe jih kan na geupeugah hubungan nyoe jijak jih. Jadi, meuseu contoh lagèe tapeugah bunoe, Malaysia, Brunei, nyoe tingkat Asia. Ha, kan? Jadi, uroe nyoe aci cubalah puwoe lom balek ata nyan. Beuna saboh pengakuan di negara nanggroe laén, tanyoe kan beuna dukungan nyoe. Bèk tajak peugah droe teuh tanyoe merdeka lé di mahkamah internasional. Watèe tanyong, ka jeuet cit merdeka, pat jejak awak kah hana pat peugah, hana data geutanyoe. Karena pakon, walaupun na data, na nyoe, na jih, geutanyoe nyoe hana. Nah, bah. Jadi beuna ureueng nyang na sokong pengakuan lé geutanyoe nyoe. Jadi lôn kira, lôn rasa, meunyoe tatamong lam PBB nyoe, na padum-padum boh negara di inan. Jadi jeuet jipeugah saboh pengakuan, jeuet jimengaku dengan awaknyan na pengakuan bahwa Aceh na saboh negara, lôn kira nyoe na pertimbangan di PBB. Ya, bah, lôn rasa lagèe nyan, na Teungku Fajri lah nampak nyang jeulaih kiban mungkin bak Teungku Fajri. Kiban bak droeneuh, Teungku Fajri. Nyoe tingkat diplomasi lah, nyoe peugah haba tingkat diplomasi. Jeuet, jeuet, terima kasih, Panglima Meulaboh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Akmal, almarhum, terima kasih kan bri lôn keunoe. Dan rakan-rakan laén mandum, mudah-mudahan beusehat-sehat sabe. Jadi, phon-phon that ilèe, lôn peugah peukara diplomasi. Uroe nyoe, nyang peunteng that, watèe tatamong dalam kantô PBB, kiban cara beujeuet tapeuyakin awaknyan, beujeuet tapeumeurdeka nanggroe deungon hana prang. Cuntoh jih miseue lagèe Timor Timur. Nyang jadi miseue Teungku Hanif geutamong lam kantô PBB, geujak peugah kamoe bansa Aceh peureulèe meurdeka dan kamoe meupeudong nanggroe kamoe lagèe awai, seunambong lagèe nanggroe-nanggroe awai. Nyan peue neupiké lé ureueng droeneuh, maksud jih, peue PBB akan jeuet yakin jih deungon narit nyang tapeugah lagèe nyan? Jadi lôn kira, han. Jadi kiban takheun. Uroe nyoe, watèe tatamong dalam kantô PBB, geutanyoe meusti tapeuyakin awaknyan nyang bahwa geutanyoe peureulèe meurdeka. Jadi kiban cara geutanyoe tapeuyakin awak PBB nyan? Nyan deungon cara mamandum bansa Aceh, 5 juta droe uroe nyoe nyang na di nanggroe, nyan paleng kureueng sikhan daripada nyan peubuet-buet. Peue tapeubuet-buet, tapeuleumah bak bansa donya, tapeuleumah bak forum internasional nyang geutanyoe peureulèe meurdeka. Tapi meunyoe lôn dan Teungku Hanif jak bak UNPO, jak bak kantô PBB, jak bak forum nyoe, bak forum jih, meunyoe geutanyoe hana tapeubuet-buet sapeue di luwa, di dalam nanggroe, hana tapeuleumah bak bansa donya nyang bahwa geutanyoe peureulèe meurdeka, kiban pih kamoe peugah haba di sinoe di luwa nanggroe, geutanyoe hanjeuet meurdeka. Jadi, peue nyang geupeugah lé Teungku Hanif bunoe nyan, meunyoe meunurot lôn, 100% beutôi. Ya, jadi geutanyoe teuseurah bak bansa Aceh mandum uroe nyoe, kiban tapeugah bak bansa donya nyang bahwa geutanyoe peureulèe meurdeka. Jadi, lagèe nyan lôn kira, Teungku Saboh Komando. Jadi meunoe. Bah ni. Oke, tapeuyakin PBB nyoe, beuyakin PBB nyoe bahwa tanyoe untuk talakèe saboh kemerdekaan. Jadi nyoe cara tapeuyakin, kiban cara tapeuyakin meunyoe memang geutanyoe nyoe hana na nanggroe-nanggroe ngon geutanyoe yoh awai nyang pernah dimengaku geutanyoe na saboh nanggroe. Ya, maka jih lôn peugah, Tapeureulée lé beuna peungakuan di nanggroe-nanggroe nyang laén lé, di Mahkamah Internasional eunteuk di ureuëng nyoe nyang bahwa beutôi Aceh nyan na saboh neugara, na saboh kedaulatan, na saboh raja. Nyang beupeureulée meunan kan. Jadi bék tanyoe sidroe di sinan untuk tajak, peue kheun, taék banding dengan Indonesia nyan. Karena di awaknyan na 40 boh neugara nyang ka pernah diaku Indonesia nyoe na saboh nanggroe thon 1945. Jadi tanyoe han mampu, lôn karang, lôn kalon lagée nyan. Man bak droeneuh lah di luwa nyang mungkin. Kiban bak droeneuh ngon Bang Teungku Fajri. Jadi, beutôi, jadi Bang. Bacut lé Teungku Fajri. Nyang lôn tanyong nyan bunoe neujaweueb, bék lé neuwéh laén meunan sinan Teungku Al-Hanif. Nyan kiban na cara program nyan. Bék cuprek tapeugah bangkong neujaweueb, nyoe ka jiplueng laén. Nyoe peureulée kamoe nyoe di nanggroe lagée nyoe, peureulée rayeuk, ureuëng droeneuh kan peureulée rayeuk droe. Peureulée beuna rayeuk lam nanggroe droe. Tapi harôh peutamong media luwa, bék ipoh ureuëng Aceh, bék jipoh bansa Aceh, bék jipoh rakyat Aceh. Aduh. Ci neupeutamong meulimong droe, mata awak nyan ka jeuet. Aduh, bunoe peue sabab lôn jaweueb ata Panglima Meulaboh peugah, sabab lôn ka tuwoe tanyong lé droeneuh, sabab seubeutôi jih watée lheueh droeneuh peugah haba, jeuet lôn jaweueb laju atawa Teungku Hanif jaweueb laju, nyoe lôn tuléh bék tuwoe beuh, tapi deungoe lôn keureuja. Jadi meunoe, Panglima Meulaboh ilée. Jadi uroe nyoe geutanyoe meunyoe taharab dari nanggroe-nanggroe nyang toe di sinan, lagée Malaya, lagée Australia, Singapura, nyan han item bantu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tajak ba peukara Aceh keudeh u ICJ nyan pih han jeuet uroe nyoe, nyan neukalon beh jiôh, peukara Palestin uroe nyoe. Soe nyang ba Israel keudeh u ICJ, u mahkamah nyan? Afrika Selatan nyang ba. Jadi geutanyoe meusti na saboh nanggroe nyang bi dukungan keu geutanyoe, meusti na saboh nanggroe nyang bi dukungan keu geutanyoe, nanggroe nyan nyang jeuet ba geutanyoe keudeh bak mahkamah. Jadi meunan cit peukara Atok peugah uroe nyoe, geutanyoe meunyoe hana pasti peue nyang takeuneuk peubuet di dalam nanggroe. Miseue takeuneuk peugah revolusi, geutanyoe hana pasti pajan takeuneuk peubuet revolusi. Geutanyoe uroe nyoe han mungken tajak ba wartawan-wartawan nyan mamandum keunan u dalam nanggroe, peulom hana bukti nyang bahwa geutanyoe takeuneuk peubuet. Nyoe neukalon, watée dijak Jokowi keunan, Atok, watée dijak Jokowi bak rumoh geudong, mamandum wartawan-wartawan donya na di sinan, CNN na, Al Jazeera na, bahkan ureuëng droeneuh neupeugah haba keudroe lagée Abu Salam geupeugah haba keudroe ngon Al Jazeera nyoe kan. Jadi watée na wartawan-wartawan lagée nyan, seubeutôi jih geutanyoe tacok keuseumpatan. Ya, nyan wartawan-wartawan nyan dijak peue, utusan-utusan kedutaan besar nyang meusaboh Indonesia dijak keunan. Paling kureueng meudeh jeuet tatulak leumo-leumo bak teungoh jalan supaya moto awaknyan meusangkot di sinan. Tapi hana keujadian sapeue. Jadi uroe nyoe, Atok, lôn kira meunyoe tapeugah bak wartawan, wartawan CNN, wartawan nyoe, wartawan jih, "Hai, kajak u Aceh, kamoe keuneuk peugah revolusi di Aceh, kamoe keuneuk peugah nyoe." Awaknyan han item jak, hana lagée nyan mudah untuk nyan. Sebab awaknyan pih na wartawan-wartawan droe di dalam di sinan. Jadi pajan cit ijak, watée ka keujadian, akan diintat wartawan-wartawan droe. Meunyoe tayue jak, han item jak awaknyan. Atok, nyan meunurot fahaman lôn. Oke, oke. Bermakna berarti harus na khanduri, tulak khanduri lé berarti baru viral. Kan nyang meunan? Meunan muphom tang Teungku Fajri? Beutôi Teungku Akmal, seubeutôi jih meunyoe lagée nyan keuh nyang payah tapeubuet. Nyoe miseue kan, nyoe miseue thon ka lheueh tapeuék bendera bak 4 Desember, man saboh nyan peuék bendera. Nyan, jadi bak thon nyoe meunyoe peuék bendera bak 4 Desember leubeh rayeuk lom, kemungkinan awaknyan akan dipeugét sorotan, wartawan-wartawan nyan akan na dijak bak tanyoe. Nyan, dijak jak kaya peugét sorotan, oh, ka ramé that bansa Aceh ka lheueh peuék bendera bak milad GAM. Ya, jadi sedangkan bunoe kan tapeugah nyoe bék lé tanyoe setuju teumandum bék lé na prang di Aceh. Ya, nyan saboh. Tetapi meunyoe untuk dan peugah meusti bak acara pesta gob, lagée contoh pesta baroesa. Tatulak aju tanyoe. Apakah nyan han bermasalah dengan rakyat? Han jeuet keu prang lom? Kiban Teungku Fajri? Nyan Teungku Akmal hana muphom, maksud jih peue maksud? Hana muphom, maksud nyoe ukeue aju, ukeue kan? Kan na pilkada. Ya. Ha, berarti nyang keumauan ureuëng droeneuh tulak ada nyang boikot. Nyoe meunan? Beutôi. Beutôi. Ha, cuma ban boikot nyoe han meumasalah ngon masyarakat. Lôn kira, meunyoe masyarakat nyan ka muphom peukara peujuangan, ka muphom peukara ideologi Aceh Merdeka, ka geuthèe droe geuh nyang bahwa geutanyoe teungoh dijajah lé gob uroe nyoe, geutanyoe hana akan meumasalah deungon masyarakat. Bahkan, watèe dikalon lé ureueng luwa nanggroe keudroe, jih kalon bansa Aceh beutôi-beutôi peureulèe merdeka. Watèe jak peugöt pemilu nyang diyue peugöt lé Indonesia, cuman 10 persen nyoe miseue takheun, cuman 10 persen mantong nyang awaknyan jak peugöt pemilu. Ya, jadi ka jiteupeue lé ureueng luwa nanggroe bahwa geutanyoe hana tatem lé meusangkut paut deungon Indonesia. Ukoh bacut Teungku Fajri, masalah uroe nyoe meusaji boikot lah laju, boikot pilkada. Nyan meunyoe boikot pilkada, kurasa ilôn adak 10 persen pih trok ureueng di lapangan, tetap teujadi 80 persen. Karena inoe suara mangat that uroe nyoe bak ituléh uroe nyoe kon bak ipiléh. Deuk na jak ngon hana jak tetap bak keureutah nyang dipuwoe u pusat tetap masyarakat Aceh memilih 80 persen. Nyan beuneupatéh. Leubeh mangat lom dicok keuntungan apabila hana jak. Berarti nyan barangkasoe jeuet jok suara rusak ataupun suara ureueng hana jak, jeuet dipeuék ho nyang galak awaknyan. Meunan Teungku Fajri di Aceh. Terima kasih. Beutôi, Panglima, beutôi. Lôn setuju ngon droeneuh. Tapi nyan meuseujih salah saboh cuntoh jih. Dan geutanyoe le that peukara-peukara nyang jeuet tapeubuet laén. Nyang peunteng uroe nyoe beusaboh kheun deungon banmandum bansa Aceh nyoe hanseb deungon ureueng 600 droe nyang na nyang deungoe bak TikTok nyoe hana. Jadi lagèe lôn peugah bunoe, geutanyoe na 5 juta leubeh bansa Aceh uroe nyoe, sikhan leubeh nyan beusaboh ide, beusaboh pakat, beugeuteupeue nyang geutanyoe teungoh dijajah lé musoh uroe nyoe. Jadi, nyang biasa geutanyoe tapeugah, nyoe kan tapeugah peukara pemilu mantong. Na 198 boh cara tateumeung merdeka deungon hana tangui keukerasan. Ya, jadi meunan cit lagèe peukara boikot, peukara ekonomi nyan. Meunyoe geutanyoe takalon mantong uroe nyoe, dek na le rukok nyang tabloe nyan, dek na le tajok pajak keu Indonesia nyan. Nyan keuh 5 juta droe bansa Aceh uroe nyoe. Meunan cit miseue geutanyoe tapeusapat banmandum ureueng di Aceh nyan jak meudoa, jak peugah peukara-peukara merdeka, meusapat miseue 2 juta droe di Mesjid Raya nyoe miseue. Tapeusapat ureueng 2 juta droe, tajak lakèe doa peukara-peukara merdeka. Indonesia hana jeuet jipeugah sapeue, hana jeuet jidrop geutanyoe. Tapi ureueng di luwa nanggroe ka dikalon-kalon, oh, 2 juta droe bansa Aceh jak teubiet, jak lakèe, jak meudoa, jak peugah peukara merdeka. Jadi ureueng akan ikalon-kalon bak geutanyoe. Ya, jadi uroe nyoe, deungon cara lagèe nyan, watèe tapeugöt diplomasi di luwa nanggroe, geutanyoe ka jeuet tapeuyakin bansa-bansa donya nyang bahwa geutanyoe tapeugah peureulèe merdeka. Beuseiring seubahu Teungku Alani dan meujeuet ureueng luwa nanggroe ngon dalam nanggroe. Di kamoe lam nanggroe meunyoe meupeugöt deuh ka ianggap nyoe teroris, makar. Hanya di luwa nanggroe pih diplomasi leumoh. Jadi kamoe akan ianggap teroris, tapi meunyoe diplomasi luwa nanggroe kuat, dalam nanggroe pih kuat, nyoe mungkin seiring seubahu tanyoe. Nyoe di luwa nanggroe pih nihil. Jadi óh taneuk peubuet, keujadian lah enteuk nyang kon-kon deuh. Lagèe enteuk meuteuk tayue uroe nyoe meuteuk lôn di luwa nanggroe uroe nyoe dadah droe. Kuyue bak ureueng Aceh, jipoh ureueng Aceh, ipeugah droe, ipeugah tanyoe enteuk ureueng droe luwa nanggroe, neuyue poh cit ureueng Aceh. Karena diplomasi luwa kureueng, tanyoe nyoe akan jalan. Tapi deungon seiring seubahu idéh kuat, di dalam kuat nyoe sama-sama tajak. Jadi di luwa pih hana takalon, hana riyeuk. Ha. Beutôi, beutôi lôn kira tu. Jadi di luwa nanggroe dan di dalam nanggroe geutanyoe meusti seiring payah saban. Meunyoe bang Musana kheun lagèe ranté payah meupuseng, meuputa-puta, tapi hana putôh-putôh jih. Jadi, kiban tapeugah, peue seubab di luwa nanggroe diplomasi hana keueng? Karena hana buet di dalam nanggroe. Meunyoe na buet di dalam nanggroe, maka diplomasi di luwa nanggroe akan teuga cit. Tapi nyang lôn peugah nyoe meunurot kamoe, meunurot ASNF, buet nyang tapeubuet di dalam nanggroe di sinan lagèe lôn peugah bunoe, tapeusapat ureueng man 2 juta droe miseue di Masjid Raya Baiturrahman untuk tajak lakèe doa supaya beumeurdeka. Indonesia nyan hana jeuet jidrop geutanyoe deungon tajak tajak seubayang, tajak beuet Yasin, tajak meulakée doa. Nyan hana pat idrop keucuali tapeubuet buet keukerasan, na karu-karu di sinan. Nyan mungkin jeuet jidrop. Tapi meunyoe tapeugét deungon cara-cara lagée nyan, lôn kira hana masalah. Lheueh nyan lom, nyoe bak 26 Maret nyoe padum uroe teuk sagai paih teungoh puasa. Nyan saboh keuseumpatan nyang rayeuk that bagi geutanyoe untuk tajak mita peurhatian Beulanda nyang ka lheueh dijok, nyang ka lheueh ditiek prang ateueh geutanyoe bak 26 Maret 1873, dijok ultimatum keu geutanyoe supaya tameunyeurah keu jih, tapi hana tem. Tapi watée lheueh nyan sampoe uroe nyoe hana jitarek balek maklumat prang nyang ka lheueh dijok geutanyoe. Nyan seubeutôi jih keuseumpatan nyang paleng gét that nyan. Geutanyoe meusti tamita cara, dumpeue cara, peue tatuléh surat keu awaknyan atawa tapeugét demo dikeue kuburan Kerkhof nyan. Nyan lôn kira nyan peukara-peukara hana tangui keukerasan. Ya, jadi bak tapi bak saboh watée, Wali keudroe deungon Bang Bakhtiar Abdullah ka lheueh geujak bak parlemen Beulanda, geupeugah lé Wali, awak kah meutanggong jaweueb ateueh peue nyang ka lheueh kapeugét bak 26 Maret 1873. Nyan peue dijaweueb lé Beulanda bak watée nyan? Dijaweueb lé Beulanda, kamoe ka lheueh meujok Aceh nyan ateueh Indonesia. Nah, jadi kamoe hana peureulée peugét sapeue lé dikheun lé Beulanda. Jadi nyang keu nyan salah saboh contoh-contoh nyang jeuet tapeugét lôn kira. Jeuet, ôn bayu dapeusapat Teungku Fajri nyoe ilée nyoe. Nyoe hana ôn bayu han jalan cit. Sabab mandum-mandum ôn bayu ikeu, tanpa ekonomi tak akan jalan, peue nyang neupeugét kon. Beutôi tu, lôn setuju that deungon lam peukara nyan. Ya, kamoe meunyoe dalam nanggroe jijajah lé bansa droe, pane teuma ôn bayu. Kan doh tu. Ya, jadi nyang keuh, bak lôn kira nyang keuh nyan nyang penting that uroe nyoe, beusama-sama tapeubuet, beutapeusaboh droe, sabab meunyoe hana tapeusaboh droe, uroe nyoe Aceh nyoe hana jeuet tapeugah sapeue. Watée thon 98 neugara, watée geutanyoe tapeugah referendum nyan karab banmandum bansa Aceh nyan ka meusaboh. Nyang bak that pih, geutanyoe hana tateumeung keuseumpatan nyan. Tapi meunyoe na keuseumpatan nyan, sigoe teuk nyan, nyoe deungon teupeue lé ureuëng droeneuh nyoe Indonesia nyoe jih akan karu, akan hanco. Sabab Indonesia nyan sabe lôn peugah dipeudong ateueh keuzaliman lé Soekarno. Nyoe meunyoe na keuseumpatan geutanyoe lom, Indonesia nyan teungoh lagée nyan, meunyoe geutanyoe hana tapeusaboh droe teuh, geutanyoe hana teupeue sapeue, maka geutanyoe akan tapeukong lom Indonesia nyan lom tingkat teuk. Jadi watée dari thon 1945, le that keuseumpatan geutanyoe, tapi geutanyoe hana tatuoh cok bak watée nyan. Ya, jadi nyang keu nyoe nyang peureulée jiteupeue lé bansa Aceh mandum. Ya, nyang keu nyan bacut dari lôn, mungkin rakan-rakan laén na teunambong. Nyoe ka pih seungab lagée mudah. Teunambong lé droeneuh Teungku Hanif atawa Teungku Akmal. Lôn lam kama manoe, meu'ah lam kama manoe tadi. Oh, ka trok dah. Keu droe ku beujih bacut peugah kan, meunyoe peukara lom harôh beumuprang droe ku. Keunan jih geutayang keu bansa nah. Seb jai lom linggai ureuëng, adeuh nyan bangai ureuëng lom ah. Ba ureuëng. Teungku Akmal, uroe nyoe meunyoe tamuprang deungon budi, uroe nyoe geutanyoe han mampu uroe nyoe, gob na drones, na moto tank, na kapai prang, dumpeue na. Ya, uroe nyoe geutanyoe watée tabloe budi, takheun na budi 10 krek takheun, paleng le jeuet tapeusapat 10 krek uroe nyoe. Nyan peue lom ureuëng di nanggroe sinan deuk-deuk droe, na nyang cok budi nyan jak peubloe. Lheueh nyan watée takheun watée ka na budi, biasa geutanyoe na talipon jaroe, peue ka siap geutanyoe untuk takubah talipon jaroe bék tangui lé, sabab deungon na talipon jaroe geutanyoe diseutôt lé Indonesia, dingui IP, alamat IP nyan, IP address nyan. Jadi ho nyang tajak peue lom mungkin, meunyoe na panglima tahan nyang leubeh geutuoh kiban. Jadi peue siap geutanyoe tajak tamong lam uteuen lom atawa peue, ureuëng gampông ka geutem bi perlindungan keu geutanyoe. Sabab nyan keuh lôn kira meunyoe tangui budi untuk tamuprang uroe nyoe, geutanyoe han mampu uroe nyoe. Nyan nyang penting lôn kira. Maksud meunoe, Teungku Fajri. Oke, nyoe nyan oke lah. Bèk lé tameubeudé, bèk lé tamuprang, bèk lé tamuprang lah cerita jih. Ka meunan. Peu kheueh ék teujamin jeuma geutanyoe, oh, watèe tagrak saboh-saboh masa untuk talakèe kemerdekaan Aceh dengan NKRI nyan han teujadi prang, han maté ureueng? Nyoe lôn kalon, meuseu tapeujak people power meuseu, ha kan, talakèe saboh tuntot referendum atau peue-peue mantong nyang talakukan inoe di Aceh bersama-sama geutanyoe di sinoe. Peu kheueh na saboh jaminan han maté ureueng dan han teujadi prang? Lôn kalon teujadi geutanyoe nyan. Maté ureueng teujadi, keureubeuen ureueng teujadi, prang akan teujadi. Maka jih lôn pike, ata nyoe cit keunan mula jih phon. Jameun uroe jih teujadi prang thon sikureueng nyan karena beureutoh-beureutoh bacut-bacut ilèe nyan phon karena referendum, le referendum kuprak ju teujadi ka meunan. Jadi na cit nyang maté ureueng watèe referendum, siam barang gasoe mantong peunggerakan nyang na inoe di Aceh nyoe, nyoe akan diculik malam, akan dicok, akan dibantai nyan. Jadi di saat akan bantai, jih nyang lolos nyoe ka teuntap jih meunyoe hana iplueng di luwa, meunyoe na inoe dalam nanggroe ka teuntap mat ata nyan untuk bela droe. Nyoe muncul nyan, nyoe bungong ata nyan cit. Ya, maka meunyoe nyoe tapeugah bèk prang, nyoe cit prang, meunyoe ka tapeubuet, nyoe cit prang. Buet pisah droe dari NKRI untuk cok saboh merdeka nyan cit buet prang. Hana cerita nyan. Nyoe bak lôn kira lagèe nyan. Ya, lôn kira meunoe Panglima kan. Jadi nyan hana meusidroe ureueng pih jeuet garanti hana syahid ureueng, hana keureubeuen ureueng dalam muprang, adak prang ka peumuprang. Tapi nyang neukalon uroe nyoe, watèe Singapura dipisah droe dari Malaya. Awaknyan hana muprang, tapi jeuet cit dicok nanggroe. Teuingat lôn Bang Mutana peugah padum minggu nyang ka lheueh, geukheun lé Bang Mutana, Wali tong geupeugah uroe jih, padahai geutanyoe meunyoe Aceh jeuet teudong keudroe, geukheun lé Wali, geutanyoe 20 thon jeuet tapeugét Aceh nyan maju lagèe Singapura. Ha, jadi gisa lom keulai. Jadi lôn kira uroe nyoe geutanyoe ka han tatem muprang deungon beudé, tapi tatem nyan deungon beudé nakeuh nyan peukara keuseuneulheueh that. Nyang peunteng that uroe nyoe, nyang peunteng tamuprang kiban cara uroe nyoe, tapeubeudôh seumangat bansa keulai. Tabi thèe bak bansa Aceh nyang bahwa geutanyoe teungoh dijajah lé gob, ya. Jadi meunyoe ureueng Aceh hana lom geuthèe droe, hana geuteupeue droe geuh, hana sép tabi peunerangan, dumpeue prang nyang geutanyoe peugét han akan meunang geutanyoe. Jadi peue nyang phon-phon that nyang keu nyan tapeuék seumangat bansa ilèe. Nyan watèe keuseuneulheueh that eunteuk, meuseunjata meusti na geutanyoe, tapi nyan nyang keuseuneulheueh that-that. Lôn kira lagèe nyan Panglima. Mungkin na teunamah dari Teungku Hanif lom. Oh, ha, oke. Mah, mah. Hana jeuet jamin bèk keureubeuen ureueng. Dah peugah, nyoe dah peugah di pu-pu bèk maté dah, dah peugah bu, kata maté, maté nanti kan. Dah peugah bu. Tapi lôn leubeh setuju lagèe apa kan, lagèe Pang Ato peugah bunoe, Pang Meulaboh, Pang Azahan, wahai bunoe. Arti jih dengan cara-cara hana kekerasan lah arti jih. Bèk ngon beudé. Teuma lagèe haba bunoe hai meusti peugah bak Panglima. Panglima artinya ideologi, kiban bèk nyan kan. Ha, tapi bèk tangui lah ilèe. Cobalah dengan cara-cara lain selain ngon beudé. Ha, tabeuet takalon gob-gob pih le that pelaku nyan demo takalon. Lôn kalon Palestin. Lôn karab tiep acara peugah Palestin lôn ikot tapi. Nyoe macam cara. Nyoe uroe nyoe teungoh produk, saboh produk lagèe Coca-Cola, tapi Coca-Cola merek droe Palestin peugah. Nyan dikai pasoe u Sweden. Nyan untuk mita ekonomi, ya, boikot barang-barang awak Israel, dipeubloe barang-barang droe. Nyan perang ekonomi kan. Aksi demo nyan nomor sibuleuen nyan dua goe, paling kureueng sibuleuen tiga. Pokoknya demo ke lam nanggroe laén. Jadi itu mulai lam bahasa Inggris. Kan bahasa Palestin ni tuléh nyan. Bukan bahasa Palestin, toh Palestin nyang teupeu. Atawa sidroe-droe ureueng nyang jeuet bahasa Palestin. Tapi bahasa Inggris, seluruh dunia nyan. TikTok ingoe, Facebook ingoe, YouTube ingoe. Nyan keu nyan. Hana lôn kalon ihôi wartawan-wartawan dunia keunan bak acara nyan. Karena media nyang na bak tanyoe, bak jaroe tanyoe nyan, peue keu TikTok, peue keu peue mantong na aplikasi media nyan. Seperti jih leubeh tajam daripada wartawan. Sebab wartawan, watèe icok lé wartawan nyan, watèe ipeuduek meuseujid bak saboh TV nyang sangat populer. Nyang kalon TV nyan, nyang teupeu beurita nyan, nyan keuh ureueng nyang na peuudép TV bak watèe nyan. Leubeh banyak hana. Tapi meuseu TikTok, media-media laén, meusipreuk-sipreuk ju. Cuman tangui, mesti lagèe soe peugah bunoe, bèk tangui tatuléh ngon basa nyan kan. Keu nyan sagai teupeu. Lé tatuléh basa Aceh. Toh ureueng Aceh teupeu, tuléh basa Melayu. Keu ureueng Melayu teupeu. Dua nyan kan teupeu, pike peue nyang ituléh. Ha, jadi teknik-teknik nyan lôn pike gèt nyan. Leubeh-leubeh peue kheun tapeuna lah bendera-bendera selain daripada bendera Aceh kan. Ha, meuseujid bendera Palestin karena nyang phon tanyoe kan tabantu Palestin untuk beumerdeka. Awaknyan pih donya-donya teungoh kalon pat-pat mantong mèk-mèk bendera Palestin nyan. Lôn kalon bagaih sorotan ureueng. Lôn pike lagèe nyan ka jroh, ka beutôi jih, ya, saban-saban lah luwa dalam kan. Ha, kiban cara jih tapeugah dalam, kiban cara jih tapeugah luwa. Jadi, meusti tapeugah peue-peue cara tapeugah, lôn pike lôn, kon bak TikTok tapeugah. Buka Zoom atawa buka Google Meet atawa buka peue nyang saboh-saboh aplikasi kan. Hôi, ju beuramé-ramé ju ureueng. Meuseujid, nyoe meuseujid pang mandum. Atawa pang Meulaboh kan. Gobnyan na turi rakan-rakan memang jeuet tapeugah ba, hôi ju peue 100 droe, meunan cit Pang Atok, meunan cit Bang Kemal, meunan cit soe-soe laén kan. Hôi meunan, lôn that-that galak lôn beutôi jih cit meunan cit ureueng-ureueng tuha na i luwa ulèe-ulèe daripada ureueng tuha kan. Dari ureueng jeumaah kan. Nanti lagèe haba bunoe, tabagi-bagi buet. Nyang jak Turki, jak Turki, nyang jak PBB, jak PBB. Nyang kirém beusoe, kirém beusoe kan. Na tutoe-tutoe lé hon deuh, nyang laén ka jitalah na beusoe. Jadi beudumpu, beusaban tapeubuet lah. Walaupun beda buet. Ha, neumikir lagèe nyan. Beutôi bak TikTok pun nyoe hai. Lagèe haba bunoe kan, meubèk. Meubèk nyan. Alahum lah. Sayang tu jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn sayang tu jih ureueng droeneuh jula-jula that. Aduh, TikTok peugah haba malam nyoe, peugah haba jih, malam jih, peugah haba jih. Tapi hana saboh poin lôn kalon. Jareueng that. Nyang jeuet keu saboh poin, hék peugah haba meujaga teuka malam, hana. Tapi, ci takalon ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi peugah buet, geumeuduek hana bak umu, geuatô buet, geuweuek-weuek buet, geupeujak buet, deuh takalon buet. Nyan beutôi jih lagèe nyan cara leubeh watèe hana lé keureubeuen, buet hase, hai hase buet dan rencana. Sudah peugah hase nanggroe, kadang teh ada buet mandum. Hai, meunoe, nyan meunoe Bani, meu'ah lôn koh, meu'ah Bani lôn koh bacut. Jeuet, jeuet. Kamoe peugah bak TikTok nyoe merupakan kon saboh tugaih lagèe ureueng droe, bèk salah. Sambil meuduek-duek, sambil meu-éh, sambil hiburan. Nyan beutôi droe. Lôn lagèe baroe gadoh luwa teunep-teunep keudroe. Jadi, meuteun neupeugah teuboh watèe, ya, beutôi, teubak nyoe teumpat hiburan. Teutapi kamoe kon saboh tugaih, bèk salah.